o poderia pedir, professor. Professor, eu poderia pedir lá, ó. Penalti. lá, cara. Salve, salve aqui, ó. Boa. Ô, louco, professor, pelo amor de Deus, hein? É isso aí, Arthur, vamos pra cima, é isso aí.